En Centro Médico Guadalupe estamos comprometidos con la salud bucal. Es por ello que el conocimiento de la relación entre problemas dentales, musculares y psicológicos puede sorprender a muchos, pero existen fuertes conexiones entre ellos. Bruxismo. El bruxismo dental es la acción de apretar o rechinar los dientes, ya sea de forma consciente o inconsciente, generalmente durante el sueño, aunque también puede ocurrir durante el día. Este hábito puede causar daño dental, dolor de mandíbula y dolores de cabeza. ¿Qué causa el bruxismo? Las causas del bruxismo pueden ser diversas, incluyendo estrés y ansiedad. El estrés emocional es un factor común que puede desencadenar el bruxismo. Factores genéticos. Existe una predisposición genética a desarrollar bruxismo. Problemas del sueño. Algunas personas con trastornos del sueño como la apnea pueden experimentar bruxismo. Consumo de sustancias. El alcohol, la cafeína y el tabaco pueden empeorar el bruxismo. Medicamentos. Algunos medicamentos, como los antidepresivos, pueden tener como efecto secundario el bruxismo. Es por ello que un adecuado diagnóstico y posterior tratamiento es esencial para evitar complicaciones, molestias y pérdidas dentales. Síguenos en nuestras redes sociales. Agenda tu cita para valoración. Caries dental. La caries dental es una enfermedad infecciosa y crónica en la que las bacterias de la boca transforman los azúcares de los alimentos en ácidos. Estos ácidos destruyen el esmalte y los tejidos duros del diente, formando agujeros o cavidades. Su prevención incluye una buena higiene y control de azúcares. Causas y factores de riesgo. Placa bacteriana, acumulación de bacterias, ácidos y restos de comida adheridos al diente. Consumo de azúcares, ingesta frecuente de alimentos azucarados y carbohidratos que alimentan a las bacterias. Higiene deficiente, falta de cepillado regular o uso de hilo dental. Falta de flúor, menor protección y remineralización del esmalte dental. Boca seca, falta de saliva para neutralizar los ácidos naturales de la boca. Síntomas comunes. Manchas blancas, marrones o negras en los dientes. Sensibilidad dental al comer o beber algo dulce, frío o caliente. Dolor leve o intenso en la zona afectada. Aparición de un agujero visible o perceptible al morder. Prevención y tratamiento. Cepillado diario, limpiar los dientes al menos 2 veces al día con pasta con flúor. Uso de hilo dental, retirar los restos de comida atrapados entre los dientes. Visitas al dentista, acudir a revisión y limpieza profesional de manera regular. Tratamientos clínicos, dependiendo del avance, el dentista puede aplicar flúor, realizar una calza, empaste, una endodoncia o la extracción del diente si el daño es muy grave. Síguenos en nuestras redes sociales. Agenda tu cita para valoración.